Ил Дархан 2016 сыл бастакы кварталыгар үлэтин барыллаан былаанын бигэргэттэ. Бу нэдиэлэҕэ Егор Борисов үөрэх оҕо биир кэлим хамсааһынын салгыы сайдыытыгар, республика саҥаны киллэрэр менеджмент үрдүкү оскуолатын тэрийиигэ уонна дьоҕус наука академиятын сайыннарыыга болҕомтотун ууруоҕа. Тохсунньу үһүс декадатыгар Ил Дархан нэһилиэнньэлээх пууннары тупсарыы сылын тэрийиигэ олорор дьиэни тутуу механизмыгар региоҥҥа экономика уонна социальнай эйгэ туруктаах буолуутугар туһуламмыт мунньаҕы ыытыаҕа. Оттон олунньуга Егор Борисов федеральнай структуралары кытта үлэлииргэ былаанныыр. Ону тэҥэ ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүнэн республика биир улууһун талан, былаас органын отчуотугар кыттара күүтүллэр. Уһук Илин региоҥҥа босхо сир учаастагын түҥэтии Саха сиригэр аан бастаан Нам улууһугар саҕаланыаҕа. Нам улууһа тустаах федеральнай сокуону олоххо киллэрэргэ пилотнай бырайыактар ахсааннарыгар хабыллыбыт. Дальнай Восток хас биирдии субъегар биир муниципальнай тэриллии талыллан, үс ый устатыгар учаастагы тыырыы механизмын боруобалаан көрүү барыахтаах. Биир бастакынан араас хайысха эппиэттиир сирдээх оройуоннары талаллар. Республикаҕа итинник сиринэн Нам улууһа буолла. Манна хоту улуустартан дьон үгүстүк көһөн кэлиитэ өссө биир төрүөтү уурда диэн Ил Дархан чопчулаан эттэ. Онон бу улуус нэһилиэктэрин интернет ситиминэн толору хааччыйарга сорудахтаата. Республика бырабыыталыстыбатын 501 нүөмэрдээх уурааҕынан ааспыт сыл ахсынньы 22 күнүгэр саха тылын таба суруйуу уонна сурук бэлиэтин туруоруу быраабылата бигэргэннэ. Манна олоҕуран орфография тылдьыта тахсыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ тылдьыт бүтэн бэчээттэнэрэ хаалла. Саҥа быраабылаҕа олоҕуран сахалыы таба суруйууга туох уларыйыылар киириэхтэрэй? Сиһилии кэлэр сюжекка. Таба суруйуу быраабылатын уонна тылдьытын анал хамыыһыйа балай эмэ дьаныһан, хас биирдии тылы ырытан оҥордо. Ол быһыытынан сороҕун көҕүрэтэн, көннөрөн, саҥа тылдьыт 32 тыһыынча тыллаах буолуохтаах. Сүрүннээн дьүһүннүүр уонна тыаһы үтүктэр тыллары сааһылаан аҕыйаттылар. Икки ньыманан суруллар тыллары эмиэ бэрээдэктээтилэр. Аны киирии тылларга тохтоотоххо, төһө кыалларынан сахалыы суруллуохтаах диэн санаа баһыйар. Ырыына кигин бэккэ хакатыйан кэпсэтэбит. Ону бул урук ырыынак хоруттара сылдьабыт. Ону биле ырыынак. Сөбаты таххар хакатыйда диибит. Ол киири тыллар, итинник хакатыйбыт тыллар барыта хахалыы хоруллар буоллулар. Саҥа быраабылаҕа олоҕуран урукку өттүгэр сурукка-бичиккэ мунаахсыйарбыт чопчуланар чинчилээх. Холобура, икки аҥыы этиллэр тыл олоҕор уһун аһаҕас суруллар. Көмүс туораах, илин эҥээр, сылаас миин. Онтон сааннан дуу, саанан дуу, тыыннан дуу, тыынан дуу диэҥҥэ аны саарбахтаабакка соҕотох ын буквалаах суруйарбыт ирдэниллиэҕэ. Тахсаҥарага хата бараһаҥарыкка. Оттон биллэн туран күһүйдээри гыннаххына тыыннан, сааннан диэн этиэххэ сөп. Оттон сурулларыгар буолаҕына хайаан даҕаны биир биир ын буолуохтаах. Сир-дойду аатын суруйуу сорох түгэҥҥэ эмиэ уларыйда. Аны мантан ыла Ытык Күөл, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Тулагы Киллэм, онтон да атын сир аатын дефиһэ суох иккиэннэрин улахан букваттан суруйуохтаахпыт. Бүлүү өрүс үрдүгэр турарын иһин бу Үөһээ Бүлүү диэн ааттыыллар. Ол иһин Үөһээ диэн тыл даҕааһын аат тыл буоларын быһыытынан тириэтэ суох уруллар дии саныыбыт. Орто киһи аатын курдук холобур Ньукулай Кэрээкин диэбит курдук. Онтон ол ыккардыырын дии турар сатаммат курдук онон сөпкө быраабылатын олохтообуттар диэн саныыбын. Саҥа быраабыла туох ханнык иннинэ маассабай сырдатар эйгэҕэ тарҕанан, сыыйа-баайа онон сирдэтинэн барыахпыт. Маныаха сахалыы бэчээккэ сыыһаны-халтыны тута сөрөөн, утары көннөрөн иһэр программа тобулла илигэ уустуктаах. Ол иһин редактордар эт илиинэн көннөрөргө тиийэллэр. Нуччалыы биир эмэ тылы сыа урдахана тута сыа суруйбут тылын кытара түһэрди. Холобура, буквата сыа буолан кытарар, эбэтэр этиигэ этиигэ тыл этиигэ турар миэстэтэ сыа буолан эмиэ кытарар. Ону биһиэхэ сорох атырдарбыт кэпсиирэтин ортоку турараллар, чын хайда бар барытын урутан аҕалаллар, ону биһи барытын көннөрөбүт. Сахалыы саҥа учебниктары, пособиелары бэлэмнээһин, ыраастык суруйуу уонна саҥарыы, айар толкуйдуур дьоҕуру сайыннарыы. Ол эбэтэр төрөөбүт тылы үөрэтиигэ саҥа тылдьыт уонна быраабыла тахсыыта улахан суолталаах буолуохтаах. Өйтөн суруйууну биһи элбэхтэ оҥоробут. Аахпыттан суруйуу, истэн суруйуу, ол онно көрдөххө, сыыһалар онтон көстөн тахсар буоллаҕа дии. Инньэ гынан саҥа дьыл иннинэ муус хамсаан, Бу сылга оттон биһиги сөптөөх уолу булуохпут дии саныыбын. Быраабыла бигэргэннэ, аны тылдьыт тахсара хаалла. Барыта 7 тыһыынча ахсаанынан тылдьыт бэчээттэниэхтээх. Уонна кыаллар буоллаҕына электроннай көрүҥүнэн тарҕатыы былааннанар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Үөрэх уонна култуура эйгэтигэр икки министерство ыыппыт коллегиятын түмүгүнэн быйылгы үүммүт сыл эбии үөрэхтээһин сылынан биллэрилиннэ. Оҕо дьоҕурун талаанын көрөн эбии сайыннарар сорук күүскэ турар. Быйылгы сылы инники өттүгэр кадры бэлэмнээһиҥҥэ оҕону кыра эрдэҕиттэн иитэн таһаарыыга профориентация үлэтэ күүрэригэр туһуланар. Иккис кылаас үөрэнээччитэ Арылхан Федоров телевидение кистэлэҥин арыйар сюжет-репортаж хайдах оҥоһулларын билэр соруктаах куруһуогун көтүппэккэ сылдьар. Сюжет устан бар монтаж оҥоробут уонна манна кэлэн бар элбэх доҕордоох буолабын, элбэҕи билэбин. Арылхан инники идэтин билиҥҥиттэн үөрэтэрин курдук хас биирдии оҕо хайа баҕар эйгэҕэ бэйэтин интэриэһинэн, дьоҕурунан, талаанынан эбии үөрэнэригэр олук уурулунна. Эбии үөрэхтээһин сыла республика сайдыытыгар үлэлэһиэхтээх кадры бэлэмнээһиҥҥэ профориентационнай үлэни күүһүрдэргэ сыллаах суруктаах биллэрилиннэ. Биире профориентация, олора онно интэриэһи тардыһып, иккис курдук буллаҕына бу именно профессиональнай бэлэмнээһин. Оҕоҕо саамай наадалаах кини оскуоланы бүтэрэригэр бастатан туран кини олоххо бэлэмнээх буолар сөп ити үчүгэй хатабыллаах таҕыстаҕына онтон иккис курдук буоллаҕына кини бэйэтэ хубу докуменнаах хассын же конкурентоспособнай киһи буолун буолуон сөп. Ол иһин буолана кыра рабочий специальностартан хаҕалаан Отон арый сложный специальностарга тиийэ биһиги оҕолору оскуолаттан бастатан туран бу эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр онон дьарыктыыбыт, онон иитиэхтээхпит. Республикатааҕы эбии үөрэхтээһин киинигэр тоҕус холбоһук бары хайысханы тутуһан үлэлиир. 2014 сылтан эбии үөрэхтээһин концепцията ылыллан, саҥа саҕахтар аһыллан ураты болҕомто ууруллар буолбутун бэлиэтииллэр. Ил Дархан бу 16 сылга аан бастаан эбии үөрэхтээһин педагогтарыгар грант олохтоото. Бу биһигини эмиэ үрдээҕин үөрдэр. Ону таһынан бу быйылгы сылга биһиги элбэх тэрээһиннэри бу педагогтарга анаан квалификация үрдэтэллэригэр эмиэ курстары, ону тэҥэ элбэх семинардар, конференциялар уонна оҕолорго аналлаах элбэх тэрээһиннэр буолуохтара. Оҕо сайдыытыгар бары эйгэ барыта хабыллан үлэлиир тоҕоостоох, онуоха бары министерстволар бу эбии үөрэхтээһин сылыгар ураты болҕомто ууруохтара. Эйгэни кэҥэтэммит условия тэрийиэхтээхпит сөп. Бастатан туран биһиги условия тэрийэргэ материально-техническэй баазаны тэрийэргэ эмиэ үлэлэһиэхтээхпит. Онно Холоро бу аҥардас бюджет эрэ диэн буолбакка, холоро это муниципальный таһымҥа, поселение таһымыгар, нэһилиэк таһымыгар эмиэ ити үлэ тэриллиэн наада, оччоҕуна эрэ бу үлэ эффектаах буолуоҕа. Дуальный үөрэхтээһин концепциятынан оҕо тутан-хабан этинэн-хаанынан билэн үөрэнэн таҕыстаҕына олоххо суолун тобуларыгар уустугу көрсүбэтэ биллэр. Республика инники сайдыытыгар үлэлэһиэхтээх кэлэр көлүөнэ эбии үөрэх ыларыгар туһуламмыт сылга үгүс үлэ барыа. Олег Кулисов, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Быйылгы Азия оҕолорун норуоттар кырыларынааҕы алты спортивнай оонньуу күрэхтэһии ыытыллыаҕыттан кыттааччытын уонна састаабын өттүнэн хаһааҥҥытааҕар да киэҥ хабааннаах буолара күүтүллэр. Ол курдук ааспыт оонньууга 27 дойдуттан 2 тыһыынча спортсмен кыттыбыт буоллаҕына, быйыл 38 дойдуттан 3 тыһыынчаттан тахса киһи кэлиэҕэ сиһили Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Бу күҥҥэ 27 дойду официальнай сайаапкатын түһэрдэ. Саамай элбэх 199 кыттааччылаах хамаанданан Туркменистан буолла. Онтон бары 22 көрүҥҥэ кыттар баҕатын Казахстан биллэрдэ. Аан маҥнайгытын Афганистан, Гонконг, Пакистан хамаандалара кыттыыны ылыахтара. Хаамай улахан хомуоммут күрэхтэһии ыытар балаһыанньабыт баттаммыта. Ол балаһыанньанан 22 көрүҥүнэн күрэхтэһии ыытыллыахтаах. Ол курдук эбии түөрт көрүҥ киирбитэ. Сахалыы национальнай станыыларбыт легкой атлетикаттан отдельно тахсыбыттара, ону таһынан хапсаҕай отдельно көрүҥүнэн киирбитэ. Онно эбии олох хаҥа көрүҥнэр кураж, уонна стендовай стрельба киирбиттэрэ. Былырыын тэрээһин боппуруостарыгар уонна дойдулары кытта кэпсэтиһиигэ үгүс мунньах көрсүһүү ыытыллыбыта. Азиятааҕы Олимпийскай Сэбиэт Генеральнай Ассамблеята форумнар буолан ааспыттара. Саха сиригэр Сэбиэт президенэ Шейх Аль-Сабахха тиийэ Национальнай Олимпийскай комитеттэр салайааччылара бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кыттыыны ылбыттара. Хүрбэкки дойду кэлэн кыттыбыта. Ол түмүгүнэн этиэххэ сөп, ол дойдулар бары уже заявись гыннылар. Ол үрдүнэн былырын биһиэхэ Олимпийскай Совет Азии президенэ Шейх Ахмад Аль-Фахат Аль-Сабах кэлэн барбыта. Объекттары көрөн, бу куорат бэлэмин оценни гынан барбыта, үрдүк оценка биэрэн барбыта. Оонньууга 105 эбийиэк хабыллыа, күрэхтэһии 12 эбийиэгинэн ыытыллыаҕа. Кыттааччылары, ыалдьыттары арыаллыырга 2000 волонтер үлэлэһиэ. Быйыл аан маҥнайгытын күрэхтэһиилэр барыта Дьокуускайга ыытыллыахтара. Кулун тутарайга оонньуу уота үгэс быһыытынан Киһилээх хайатыттан саҕыллыаҕа. Нургана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.